tuna kongka a ilut ang ziak tu sang te Ronald lukabung som pathum chang som ni pathuma tanga ni sari tin tuin emo ahnena chandam te chu tlem te eman ni atia tin ani chuan an hnena kongka zima chuan lu tum ram ro ka hira cheu mitam takin luan tumanga an lu thei si lawang in nei tu athoa konga khar nu chuan nangnin pona dingin lalpa kong min hon sakro tia kong khar inron ki khuna anin khoi lamami nge inni ka helawa cheu ti in achangang chewa chuti huna chuan nangnin i muwa po kan ein kan bar to kha kan kot thlera te po izirti thin kha in lati ang tin anin ka hila cheu khoi ilamami nge inni ka hello nangni thil sual ti zong zong te ka hnena ta kalbo vek ro alati ang mi hring hi he khovela hian kum hluntur kan ommia lo kan tharau ero chatuanin anung don ani chatuan hrem huna emo chatuana nunna chuan heleya kan thil ti ang zela rel saka kan omnuwa kan lakal don ani chatuan nunna kongka hi pakhat chia a oma chu chu kan lalpa Isu Krista chau hi ani ama a kal lo chu tuma pa nen an thleng lowang engkim du le engkim ti ve zel thei an ti ang hi kan tam viau a ang khop mai mi in felmin ti nana biak in le rong bol na te manga nupui pasal tha zon na huna tan chawa mangte po kan om ani mel himo tharau le ti takzeta pathian chibai buk tu rin na a om hi kan tam lo mel viau ani hi pon lama faklo ma ni in chung tingui tu kan ni le si ange Timothea thon khat bunga chang riat tu po ma ni chung khat leina te ngai sak lova ma ni chen pui chung te ngei po ngai sak lo chuan rin na an phat sanani ring lo mi ain an sual jok ti ziak ani si a mi min fakna le choi moina te hi kan fel na a lo pom ngot kan ni chuan kan ti sual viau don ani eng kima hian pathian lom tlaka kan nun hi angai jok si a khovel mi zong zong hian kan thil ti that a min fakin choi moina hial te po min hlan ma se Krista rin na a ani lo chuan van lam tan chuan engma lo vek an ni ang Krista Isu a kan om hi kan fel na om chunani khovela hian Krista tel lova kan kong zo zong zong hi thi na kong vek ni in azavin atam khop ani hi van ram lu na kong ero lal Isu chau hi ani si awang hian kalpo an tlem reng ani Krista nei lo tu chuan thi na kong chu azo mek reng ani si a nun na a lu ve du chuan kan sualman min tlak saka athole nun kan nei na pathian fa pamal Isu Krista a kan om hi angai ani Krista a lo chuan fel na le thiang hlim na reng kan nei si lo ani chu kan fel na le thiang hlim na thiam chan na ni turin leya alo kala ani chuan mi zong zong chan dama oma le thu tak ria a min du ani ma se chan dam ni du vek tho si hian kan zawai chuan nun na nei turin kong dik chu kan zo du chuang si lo ani hi mi zo zi nga ngat hi chuan a kong helo hi kan om lo ve ma se a zo lo hi kan tam jok si a van ram lu thei na hi kan sual awangin kan nei to mi lo ani kha ma se pathian chuan min mangain
chatuana kan boral chu phal lovin awan ro puina hial kalsanin mi hringa alo changa thi khop hiala soisak ani nuwa crossa kan sual zong zong phurin athi ani kha thina ne a thole na azara chuan sual nei lo le thil siam thar kan lo ni vek to chu thina le thole na rin na a nun pui tu chu thiam changin a om to ani kan hun tur kan resi lo muang man hi kan om mi lo asin eng tik nia emo chuan kan la thi ve anga chuta chuan Krista nei lo kan ni chuan van ram kan lut lovang lal isua lo kal thleng po lo dam mai la ama a kan om si lo chuan nun na a kan lut lovang kan chan chin thariat te rin na a nun pui tu kan ni hi atul ber chu ani Krista isua a chuan thil siam thar kan ni to si a sualak kan la om renga thiam lo changa kan om chuan in chirin omzia anei lovang Krista a kan om ero chuan thiam lo chantir na om don lo lukabung som pathum chang som ni pariat tanga som thum Abraham ate Isaac ate Jacob ate zol nei zong zong te chu pathian ram chunga om in hua nangni pona no chua inni inin hriat huna chuta chuan tra le hathial chu a omang tin chak le thang chim le mar atangin an local anga pathian rama an lo thu ang tin ngai te u nu nung berte po masabera om tur an oma masaberte po nu nung bera om tur an om ati a lalpan mal som chewro se